Aijja sábe hoibó de dui kelasor Englishor Unit 2, People, Animals and Things Around Us, Lesson 2, Words with E and F. Tóile aijja sábe gore cúru gorí saiyum. Tóile tuñí cúru óite céc foijjonto añár fúañti tákiba, lesson céc foijjonto. Tuñí añár video ware cúru óite céc foijjonto sailé lesson ore hásil gorí faribá. Lesson 2. LESSON, lesson 2, lesson 2, dui lombor sobok. Words with E and F. WORDS, words. WITH, with, E, AND, and, F. Words with E and F. Words, lofzó ókkol, with, loiyóre, E and F. E ar F loiyóre. E bora torar de cóñço atót di, F ó bora torar de cóñço atót di. Listen, say and trace. LISTEN, listen. SAY, say. AND, and. TRACE, trace. Listen, say and trace. Fúno, hoó, ar trace goró. Tóile trace mani ki? Tolottún ziín niki dóla kalar goríyoré lekár sinnó ókkol fúça fúça gorí diyé, íinor mazé holom áçai leké de íbaré trace gorá buli hoó. Tóile listen baade fúça uggúa zibá hé mikká mikká lamai diyé, íbaré koma buli hoó. Ar sentence íbar cécottú uggúa fúça diyé, íbaré full stop buli hoó. Yiánoré monot rakíba. Saiyúm añára lamattú. Egg. EGG, egg. Egg mani anda. E egg íbaré tolottún saiddar ola larela boiyor sinnó loiyóre fúça fúça ókkol diyé ijjé. Íinor mazé añárattún leká foribó, trace gorá foribó. Elbow, ELBOW, elbow. Elbow mani kinkini. Elbow íbaré tolottún larela boiyor sinnó loiyóre ziín fúça fúça diyé ijjé, íinor mazé trace gorá foribó. Elephant. ELEPHANT, elephant. Háñti. Elephant íbaré tolottún saiddar ola larela boiyor sinnó diyé de íbar mazé trace gorá foribó. Envelope. ENVELOPE, envelope. Lefafa. Envelope hoódde word íbaré tolottún larela boiyor sinnó diyé de, e fúça fúça íinor mazé añárattún trace gorá foribó. Write and circle. WRITE, write. AND, and, CIRCLE, circle. Write and circle. Lekó ar gul goríyoré óddo. Ek nombor mazé diyé ijjé envelope. ENVELOPE, envelope. Envelope hoódde lefafa. Tóile dim diyé ijjé, lefafa diyé ijjé, kinkini diyé ijjé. Tóile tiní yíanottún envelope mani lefafa de tola, lefafaré circle gorí diyé. Tóile envelope hoódde íbar mazé letter hoó. Añcthuwá. Añcthuwá de tola bóliyoré tolottún añcthuwán guálle diyé. E añcthuwán guállir mazé añcthuwá letter loiyóre borai diya foribó. Tóile two-r mazé saiyúm añára endilla. Two-r mazé yó añcthuwá guálle diyé. Añcthuwá guállir mazé añcthuwá letter loiyóre añárattún furon gorí diya foribó. Tóile añcthuwá letter ola E-r mazé, E-r word ókkolor mazé añcthuwá letter ola word honnúa? Tóile elephant. ELEPHANT, elephant. Elephant mani háñti. Tóile háñtiré añára circle gorí diyum. Háñti diyé, kinkini diyé, lefafa diyé. Tóile elephant mani háñti diyé tolla, háñtiré añára circle gorí diyum. 30. 30r mazé 500 guálle diyé. E fañssán guállir mazé 500 ola letter loiyóre, 500 letter ola word loiyóre borai diyum. Tóile 500 letter ola word íba honnú óibo? Tóile dim diyé, háñti diyé, kinkini diyé. Tóile 500 letter ola óibo de elbow, E L B O W, elbow, kinkini. Tóile kinkiniré añára cycle gorí diyum. Four. Four or mazé tinnúa guálle diyé, tinnúa guállere añára tinnúa letter ola word loiyóre borai diyum. Tóile tinnúa letter ola word íba honnú óibo? Háñti diyé, dim diyé, lefaba diyé. Tóile dimoré hoibó E G G, egg. Egg ore añára dim de étolla dimoré cycle gorí diyum. Listen, say and trace. L I S T E N, listen. S A Y, say. A N D, and. T R A C E, trace. Listen, say and trace. Fúno, hoó ar trace goró. Fox, F O X, fox. Fox mani cíyal. Tóile fox íbaré tolottún lara laboiyor sinno diyé de íbar mazé trace goríyum. Fish, F I S H, fish. Fish mani mas. Te mas íbaré fish ore lara laboiyor sinnor mazé zin fúça fúça ókkol diyé inor mazé trace gorí lekí deháiyum. Frog, F R O G, frog. Frog mani beng. Beng hoódde lofzó íbaré, frog íbaré, lara laboiyor sinnor mazé añára lekíyore dahái diyum. Añára lekíyore dahái diyum. Flower, F L O W E R, flower. Flower mani ful. E flower word íbaré añára lara laboiyor sinno diyé de, ére lekíyore daháiyum. Write and circle. W R I T E, write, A N D, and, C I R C L E, circle. Write and circle. Lekó ar gul goríyore do. Ek nombóror mazé sairgúa guálle diyé. Sairgúa letter ola word loiyóre añárattún borai diya foribó. Tóile kitab olaye borai diyé zé. Tóile ére ful diyé, cíyal diyé, mas diyé. Tóile ére sairgúa lofzó ola óilde masóre hoóde fish, F I S H, fish. Fish mani mas diyé étolla masóre gul gorí diyé. Dui nombóror mazé sairgúa letter ola lofzó. Sairgúa guálle diyé, étolla añárattú sairgúa letter ola lofzóre leká foribó. Tóile ére cíyal diyé, beng diyé, ful diyé. Ére sairgúa lofzó ola óibo de bengor íba. F R O G, frog. Frog mani beng, étolla bengoré añára cycle gorí diyum. 30r mazé tinnúa guálle diyé, étolla tinnúa letter ola word ore lekí diya foribó. Tóile tinnúa letter ola word honnú óibo? Beng diyé, mas diyé, cíyal diyé. Tóile beng ar de masór babute añára uottú lekí félaiyí. Ehón cíyalor gotá aigiyói. F O X, fox. Fox mani cíyal, étolla cíyaloré añárattú cycle gorí diya foribó. Sair nombóror mazé sówa guálle diyé. Sair nombóror mazé sówa guálle diyé. Tóile sówa guállir mazé sówa letter ola word ore leká foribó. Tóile sówa letter ola word íba honnúa? Ére ful diyé, beng diyé, mas diyé. Tóile beng ar de masór babute añára uottú lekí félaiyí, étolla ehón ful baki asé. Tóile fuloré ki hoó? Flower. F L O W E R, flower. Flower mani ful. Étolla añára fuloré cycle gorí diyum. Tóile tuñí añár fúañti cúru óite céc foijjonto video aré saiyó de yíanolla bóliyoré tuáñre cúkuriya gorá zar. Tuñí añár channel ore subscribe no goró de óile subscribe gorí do, bell icon ore on gorí do.